Please dok. Ini warna apa, Pak? Warna green light. Lihat hasilnya. Ini orangnya guys lagi puyeng guys. Cicilannya banyak. Curhat itu mah. Oh curhat. Kejar setoran buat bayar Shopee Pay Later. Biar besok sudah bisa diterap nih guys. Kejar waktu. Perih. Pas kan? Berapa takarannya tadi tuh Pak? Pernisnya Pak? Pas pokoknya buat dua meter aja. Nah di sebelahnya temen kita guys lagi pasang stiker tuh. Pasang stiker full body. Masih git? Waduh, semangat. Wih, luar biasa. Wis Pak. Oke, tinggal nunggu kering guys.